Vannoi gamtina um Kuki chate ho jouse nabonchauvin jingkah pha. Lhalam September nisim 4, Thursday nikho in jong jingkah thusoh ngai kit u hite. Thusoh ngai tau hite. United Naga Council, UNC hon janhi September nisim 3 nikho chun hetsah thuphon khat ahin sodoh uvin, Milong ho chenna gamsunga sumkol veina ho jouse kikhah ding, ahung lhung ding September nisim 8 jankhang a kipat trade embargo kipan ding ahi tin ahin phongdoh uvin, thupeh thah aum kit kahsea chuche trade embargo kiti sumkol veina ho, thil le lo ho kipodoh ahilouleh kipolut kiti imacha um theilou ding ahitai tin UNC hon ahin phongdoh uvin ahi. Government of India in amaho machamtah in free movement ana kahlha uvin, India le Myanmar kikah a kikomto theina dinga phalna ana umsa chu India government in ana subei uvin, chule border fencing natoh ho Naga ho chenna gamsunga ana chelhahpi uvin, chuche Government of India natoh ho dodalna in kiphinna jat chom chom ana kibol tan, chule Government of India henga memorandum tamtah ana kipelut tan, chule press statement tamtah jong ana kisodoh tan ahinla, Government of India in adinmun akhel pouvin. Chuti ahijeh chun, gam le nam venbitna ding, gam le go chunga thuneina ho venbit ahina dinga pan nasatah a kilah be ding ahitai tin United Naga Council hon ahin phongdoh tauvin ahi. United Naga Council in Manipur Governor Ajay Kumar Bhalla ana kimupi nung uvin, New Delhi khopia hiche border fencing le FMR chungchang thu ahin, Ministry of Home Affairs, MHA palai ho le Intelligence Bureau, IB lamkai ho aga kimupi uvin, ahinla UNC in demand abol ho chu Government of India, Ministry of Home Affairs, MHA hon ana noppeh lou jeh uvin, Milong hon Milong ho chenna gamsung sea trade embargo bol pat ding, thil le lo ho koiman apolut lou ding, koiman apodoh lou ding, economic blockade bol pat ding agot u ahitai. United Naga Council, UNC hon Government of India natoh dodalna a apanlahna ho, Manipur a cheng Milong ho jouse le mun chom mun chom a cheng Naga mina kiloikhom jousen atosot chehna ding uvin United Naga Council, UNC in ngehna abol uvin ahi. Government of Manipur Power Department a kona Deputy Secretary Power in jani masa Tuesday nikho chun Managing Director Manipur State Power Corporation Limited oblique Manipur State Power Distribution Company Limited, MSPDCL, Manipur henga lekha ana peuvin, 2019 kuma Power Department noiya tong dinga recruitment process ana chelha jouse chu akahlhah soh hel uva, chule athah a recruitment process chu Staff Selection Commission, SSC through a nei ahina ding le 2019 kuma advertise ana kibolna, natohna tham lahna dinga advertise ana kibolna ho apply ana bol ho jouse chun exam fee pelouva athah beh a apply abol theina ding uvin phalna apeuvin, chule age relaxation jong ana phalpeh u ahidan in aphongdoh uvin, chule Power Department in tuletua angaicha ho, post angaicha ho chu Staff Selection Commission, SSC hetsah diu ahidan thu ho chu Managing Director MSPDCL chu ana hetsah tauvin. Hiche thulhuhna hi achesa August nisim 14, 2025 nikho a Governor in Council meeting a thulhuhna ana semsah u ahidan thu ho chu chuche Power Department hon ahin phongdoh uvin ahi. Committee on Tribal Unity, CoTU lamkaina in janhi September nisim 3 nikho chun Kangpokpi District sunga Separation Day kingon ana mang uvin, gamgi phai a kona taphou chan candlelight vigil ana bol uvin ahi. Committee on Tribal Unity, CoTU Administration Office, Kanggui khopi a kingon ana mang uvin, keiho ding jing nikho gelnan, nanghon nangho tu nikho nana pedoh tauve ti thupi mangchan kingon ana mang uve. Chuche kingon chu Pu Lamminlun Singsit, Joint Secretary, Committee on Tribal Unity in ana lamkai in, chule Reverend Jangkhogin Chongloi in phat pat taona mangin, Pu Jangkholim Khongsai, Secretary, CoTU in limna thu ana seiyin, chule CoTU Chairman Pu Lunthang Haokip in houlimna anei in, gal le tol jeh a namulim tasa ho geldohna anei uvin, jabolna in candlelight vigil jong ana bol uvin ahi. Kangpokpi District sunga Separation Day ahi toh lhon chun, Kangpokpi District mun chom chom in jong ana mulim tasa ho geldohna le jabolna in candlelight vigil ana bol uvin ahi. Thadou Inpi, Karbi Students Association, KSA, Dimasa Students Union, DSU, Thadou Students Association, TSA, Thadou Women Association hon janhi September nisim 3 nikho chun joint press statement khat ana sodoh uvin, mulim tasa nehkam jom ho kithana chungin joint condemnation khat ana sodoh uvin ahi. Mithat ho mi sagi kimandoh ahidan thu ho ana phongdoh uvin, ahinla mastermind ho khatcha akimandoh hih lai e tin aphongdoh uvin ahi. Akimandoh mi sagi ho lah a mi ni chu Manipur State a kon hidan in aphongdoh uve. Kuki hon Thadou ho chunga thilphalou tamtah ana boldoh tauve tin, abanchan angoh nau thu ho ahin phongdoh uvin, achesa May 2024 lhasung chun Kuki thingnoimi hon TSA ho ana kou uvin, TSA subei uvin tin ana no uvin. Chuche chungchang thu chu achesa November 2024 lhasung chun Assam Police ho henga complaint ana kipelut in, ahinla action imacha akilapoi tin aphongdoh uve. Chule March 2025 lhasung chun Kuki thingnoimi ho, KRA, UKDA chule KLA hon Thadou ho chunga thunei khum ding ago uvin, Hun Thadou Cultural Festival ana khah uvin. Chule achesa April 2025 lhasung chun Kuki National Assembly hon dan toh kitoh lou helin Thadou ho census ana lakhom uvin. Chule Thadou delegate ho chu Kukite melma ahiuve tin ana phongdoh uvin ahi tin, chuche joint press statement a chun ana phongdoh uvin ahi. Chule chuche joint CSO ho chun demand phabep ana bol uvin, Kuki thingnoi, KRA, UKDA chule KLA lamkai ho mi thana dinga tohgon ana sem ho jouse matdoh suhhelna ding le agangthei pena nehkam thilong holdoh hina ding chule chuche case chu National Investigation Agency, NIA ho khut a pedoh hina ding chule Assam pumpi le Karbi Anglong District a kona Kuki thingnoimi ho jouse deldoh suhhelna ding chule Kuki thingnoi, KRA, UKDA chule KLA ho toh Government in Suspension of Operation, SoO agreement sign ana bol ho akalhah suhhel uva, chuche Kuki thingnoi ho chu terrorist organization a aphondoh diu le Kuki thingnoimi ho jouse kha ding ban bol ding chule Karbi Anglong sunga nehkam jom hao mina Peace Memorial Park khat semdoh hihen tin demand ana bol uvin ahi. Senapati District hopsung Tadubi Check Post muna Security Force hon check abolnauva chun narco terrorist numei khat panin mi nga chu khamnathei phumin ana mandoh tauve. Khamnathei toh kimattha narco terrorist ho chu Senapati District Tungam khomi Azani Amos kum 35, Pavei Peter kum 35, Traio Sebastian kum 25 toh Senapati District hopsung Makhan Khuman khomi Pifokrari Elias Akhu kum 35 toh Senapati hopsung Makhrelui khomi K Athini Sara kum 43 holoi chu khamnathei sabon bom, bom 187 sunga kiheng brown sugar agih dan kg 2 le gram 57 agih toh Gypsy ni toh ana matdoh tau ahi. Tadubi Police Station a NDPS Act ana bulkhum uvin, chuche case chu register ana bol tauve. Manipur State sunga narco terrorist akibe jingin, Meitei narco terrorist, Pangal narco terrorist, Naga narco terrorist ding jong akibe jing uve. Manipur State sunga cheng mi ho lah a sabon bom natna ho hi jat le nam jouse sunga lhung hi danin aumdoh tai. Ukraine sepai hon Black Sea twipi chunga kitol Russia sepai ho konglen khat chu TB2 Bayraktar drone kiti suicide drone ho mangchan ana bulu uvin, konglen sunga chun mei ana kongin, Russia te kong chu drone pohkehna chun ana kase tai. Ukraine Navy hon chumun vel a Russia sepai ho konglen hat tahtah a kitol ho chu ana bulu kit uvin, Russia sepai ho mi sagi ana that uve. Hiche Black Sea twipi hi Russia le Ukraine kikah a um ahin, hiche Black Sea twipi chunga kitol Russia te konglen ho chu Ukraine sepai hon tamtah ana suhset peh u ahitai. Thusoh hichan hin kichai tai, thusoh ngai ho jouse nabonchauvin nikho pha.